Nubaudėme už fakelų deginimą, įmetimą ir už, kaip sakant, apsaugos neužtikrinimą stadione. Čia galbūt standartinė bauda. Jinai nėra nei didelė, nei maža, bet tokiam visiems pirmos lygos ir mažam klubui tai, aš manau, yra didelė bauda. Taip, bet buvo didelės diskusijos, mes drausmės komiteto posėdėje, vieni sakė, tiek reikėjo čia duoti, bet paėmėm tokį viduriuką ir apsisprendėm, pasilikom prie tokios. Ir drausmės kodekse ir nuostatose yra įrašyta, kad rungtynių metu fakelus deginti stadione yra draudžiama. No, nic tu nowego, nic tu nadzwyczajnego. No, zachowanie się kibiców było nieodpowiednie. No niestety my musimy za to odpowiadać. Oczywiście, że przy tej sytuacji finansowej, która jest teraz w klubie, że każdy litr liczy się, no i 2000 minus, no wiadomo, że to jest bolące. Tak na pierwszy rzut oka wygląda, że jakby kibice zawiedli nas, nie? Najważniejsze chyba jest to, że takie no psychiczne, może i moralne trochę jest klubowi no, strata, bo jednak no, kibice to zawsze jest upiększenie imprezy i tak podtrzymują piłkarzy. Rozumiem, że nie stawiali celi takiej, żeby uszkodzić murawę, czy jeszcze tam coś no, takiego zrobić niedobrego na stadionie. No ale stało się tak, jak stało się. Można teraz tutaj mówić też i jakieś pretensje mieć do policji, że może sprowokowali ten taki rzut no, racy ten na boisku. Ale trzeba przyznać, że my, klub, jako organizatorzy meczów domowych odpowiadamy za wszystko. Za porządek na boisku, za porządek na trybunach. Jau vien už tai, už fakelų uždegimą yra komanda baudžiama. Pirmą kartą būna baudžiama įspėjimu, bet to įspėjimo, kaip matome, tikrai neužtenka. Buvo uždegti fakelai ir vienas iš fakelų skrido į aikštę ir sugadino, išdegino šiokį tokį plotą mūsų dirbtinės dangos, kuri, kaip visi žinome, brangiai kainuoja. Było kilka wypadków, było w zeszłym roku, że kiedy też odpalona raca tam wypadła znaczy chyba petarda, nawet chyba nie raca, a na boisku wtedy graliśmy na Żalgirisie. No i rozmawialiśmy z kibicami wtedy, no, moja taka prośba była, żeby obejść się bez tych rac, bez tego, no, niby tak obiecano, że no, tutaj aktywność policji, no też dla mnie powiedzmy była niezrozumiała, bo to co patrzyłem w internecie, to tam było 8 chyba samochodów już tak widziałem policyjnych. Myślę, że może policja tutaj trochę za dużo aktywność swoją pokazali policjanci, bo na przykład ten sam mecz Żalgirisu z Lechem Poznań, odpalane były race i nigdzie policja nie wtrącała się, nie zabierała z rąk tych rac. No myślę, że tutaj gdyby spaliły się te racje, na tym skończyłoby się może. No, na pewno jestem pewien, że nikt nie miał takiej celi rzucić rację na boisku i uszkodzić. Dlaczego tutaj tak było? Może te wydarzenia no, z meczów tego Żalgirisu z Lechem, może jakieś policja miała sygnały, że może ktoś z boku szykował się do jakiejś akcijai, powiedzmy, no trudno mi jas powiedzieć. Čia galbūt toks pirmas atvejis buvo toks didesnis išsišokimas galbūt Polonijos buvo. Nežinau, su kom tai surišta, gal neliesim tos temos, kas vyko Lenkijoje. Gal ir su ta buvo čia Lenkija, Žalgiris vėl. Taip kad, nežinau, gal neeskaluokime tos temos atgal. Visur yra, kaip vienas Žalgirio sirgalių pasakė, visur yra savų kvailių. Suprantat, yra, kurie tikrai geranoriškai ateina sirgti už savo komandą, o kiti ateina išdaigo daryti į stadioną. Taip kad linkiu Polonijai, kad Polonijos sirgaliam, kad tikrai tokių neatsirastų.